Yuk. Ya. Siap dari SDN 1 Tamanrejo. Ya. Saya ingin mewawancari Bapak. Ya. Apa jenis usaha yang dijalankan? Saya. Gados ini yang saya jalankan. Ya. Buatnya dari kelapa, tepung beras, garam, vanili. Buatnya, ya. Terus apa lagi? Kapan memulai usaha? Sudah lama. Berapa kira-kira? Kira-kira 40 tahunan. 10 tahun. Ya, 40 tahunan antara. Mengapa memilih usaha ini? Ya biar nggak diiri orang lain lah. Kalau kerja kan diiri orang lain. Bukan kemana-mana. Ini kan usaha dicari diri ya lebih enak. Terus Kira-kira berapa modal yang digunakan untuk memulai usaha? udah semuanya. Udah semuanya antara ya 700.000 semua loh. Ya 700.000. Terus di mana tempat yang dipilih untuk memasarkan usaha? Ya di tempat pangkalan di sebelah masjid, mangkal di sebelah masjid. Terima kasih karena kita bisa diwawancarai. Ya, Namanya nama saya Bapak Kamin. Pak Kamin. Ya, nama saya Pak Kamin. Terus apa lagi?